eða snorri fjóra marka sigur gegn Argentínu, ertu sáttur með spilamennsku liðsins? Nei, nei, þetta var náttúrulega mjög liðlegur leikur okkur hálfu. Margt sem þarf að laga og svona, menn svona svolítið á hælunum, en ekkert þannig sé þetta að ágjöra, en segi sjálf, við getum náttúrulega gert miklu betur. Hvað þá svona helsta að laga fyrir leikinn á mánudaginn? Það bara eitt og þetta, sóknuleikur hann var alltaf bara lélugur í allan leikinn. Hann var hægur og vantaði svona smá ákjöð í hann og svona kraft og það kannski ekki eitthvað endilega eitthvað taktist, heldur bara hugafarslegt hjá mönnum og ég held að við náum alveg að laga það. Hvað varst þið svona jákvæðast í dag? Ég fáum á okkur bara 23 mörg, það er jákvæmt, það ekkert mjög mikið handbóltaleik og Hreiðar og Bjöggjur að vera ágætlega, þannig að það jákvæmt og á að duga til þess að við vinnum miklu stærri sigur á svona liði.